berdua aja. Ya kan nggak ada itu. Kirim kakak juga. Ya, kirim kakak juga. Kirim. Shalom damang dainang, asai ta mulai parmigota, parjolo majo ta silent majo sudah hempota, asa homi hita di pamujota Tuhani. Mulai ate dita salukna, asa kebaktiak kita parjolo mahita martang yang nahohom di bagasan rohat tabe. Amin. Maret dehita. Marhite-hite guarni de bata ama, do guarni anak Tuhan Yesus Kristus, do guarni to di porbadia na tumapalangi do tanoon, amin. Ini uji made batasi to palangi do tanoon, tangan na do na jumadihon nasa na tinokpa, hati uron dialiton imana kira ulos, imana pahebakon akalangit songor ribe-ribe, imana mangulang-ulangi diaka aik bilut pargijang uretana di bahen akka opuni mardalat doi mana di atas habong nia logo nunga di paujak ibana tano tuaka ojahanai asaonang lalo-lalo sa leleng-leleng na halomohon Jahoba jalalehonon nama tuho pinangido ni roham pasahak madalamu tu Jahoba jalahaposi ma ibana asaimana paturehon. Haleluya. Martang yang mahita,
Ale Tuhan debata amanami para siroha na sumurong. Masay denggad do di topaho langit do tano do nasa isina. Jaladang hiya di tadi kono ulaon di tanganmu. Pinuji magwarmu sa leleng ni leleng na. Alabalgan ni holong ni roham markite Kristus anak mi. Nunga di leon hoba dan saluhut. Tinatinok pami. Jadi dang hiya di oseho badan naong binahem mi. Ko denggan ni basan do langit do tanoon. Ale amang. Mula rata do asin roham jala denggan parsohotan ni denggan ni basam. Rap dohok nasa natinok pami hupuji hami maho ale debata ama anak dohot todi porbadia. Sadarion dipatu pahuriam HKBP Domingo Ekologi manang minggu sadarion dinasa natinok pam. Pauba maadung nami angguk-angguk gabe puji-puji atuho. Ale amang pahisar mata noon naong tinopami naong sega ala ni hagijangon ni roha dohot hamokuson ni jolmai marhite pahokok mo ni Jesus Kristus anak mi dihaw pinasilangi saibahem mahami saluk na gabe jolma na tinopa na ibaru marhite todi porbadia. Amen. Kudul mahamu marede hita. Mapati di debata minggu sadarion iman adiene sian konvensi HKBP tahun 1996 bidu 5 taringo tu lingkungan hidup taha porsiai jala taha tidak kodo di topa debata jolma nang inganan permainan dohot inganan pangulaon na di portibion ibana do napuna sude mangalehon hangoluan tu sude na tinopanai inganan pangulaon ni jolmai ima darat laut dohot hajak kajang manang langit dohot ruang angkasa dilihat debata do huaso tu jolmai lau pauliho portibion di bagasa tanggung jawab nagok ulaon ni Jesus Kristus do palua ho jolmai nasa natino pai songon portibion sadiri marhiteon ta tidak do tanggung jawab ni jolmai bangoluhon manang melestarian sude na tinopa ni debata asabo imana mangula hipas do marsonang taalo do akka usaho namang negay lingkungan marhite na manutungi do manabay hau ditobak manang diharangan taalo do akka usaho namang alitohi aik do aung-aung manang udara nang panirisan manang limba na marisi rasun sian akka pabrik marhite so mga turehon halalao ni aek panirisani pola tahe manegay aek si inumon suak songoni taalo do akka pencemaran udara na manegay parhosaan ni jolma atong rap mangidogogo mahita siya tuar debata
laho mangulahon na bartu patik nai. Ale Tuhan de bata, sai pargugoy mahami, mangulahon na bartu patik mi. Amen. Maret de hita. Marohata tatopoti madosata tuadopan ni debata martangi ang mahita. Ale Tuhan debata na sumarihon salut jolma naksude na tinopami hoder debata ni hasitongan doh hatigoran narodo hami tuadopanmu mabuat dosa ni sadok tanoon nang dosa nami madadopon ho masay torok do nagabe marsikor doh paturaparon siala na sojupang hatigoran torok do na manegay na porsuk hinohon pabahenan niya ka nagugo manang namatwaso se sama dosa nami siala niya ka pasarian na sotama sa ilam toguto gumahami di dalan hasitongamu asalam tarpasu-pasu humali ang makita-hita ngulu nami. Amen.
habegema baga-baga taringot kasisaan ni dosata. Aidang adong imbar nii ay saluhut do pardosay jala hahurangan mga dadopon hasangapon ni debata. Alay akka nagabe pitor binahin ni habasa-basa marhites yan asing ni rohana. Hinorkon ni panubusyon na marhite te Kristus Jesus na pajongjong ni debata bain habang sa parasian marhite-hite haporseaon ni mudarna hasangapon ma di debata na digitjang. Amen. Marede hita. Epistelita minggon, ima minggu pasaplimao dung Trinitatis, ima sian pesalmen 140 mamuka sian sada 114 tajahama marsikat soring. Titing madokon langit dohot tanu mamuji debata. Haleluya, puji ma Jehovah, hamu aliaka sian banua gijang, puji hamu ma ibana aka banua gijang. Puji imana ho ale matani hari dohot bulan. Puji imana sude hamu ale bintang akan namar sinodang. Iko pujion nasida maguar ni Jehovah ay naman tokon ibana jadi tartopa nasida. Puji ma Jehovah hamu ale akan asian tanoon akka binatang di laut ro di sude akalum. Hamu ale akka dolok dohot sude akka robean, hamu ale hau akka namar parbue ro di sude hau ares.
Hamu ale akka raja di tano do sude akka bangso. Hamu ale akka pangarajai ro di sude akka panguhum ni tanoon. Iko pujon nasida maguar ni Jehovah ay sasada guar naido natibul di atas ni hamulion naido tanoon dohot akka langit. Ido sahakna martua do jolmana tumangion hatani di bata jala nau piopsa. Amin. Mare dehita. Tidak kumaha porsiatai songone tadakon ni dong atas sa porsiaw di sadok portibion rap mahita madok au porsia di bata Jehovah ido ama pargo na tudosan na tumapalangi dotan au porsia Yesus Kristus anak ni di bata Jehovah na sasadai iman na tinugon ni si Maria nagabi-gabi sa tot di porbadia adorak suabuan ido tuhat na tumam na berli di panghuman ni Silatus na matetarpajal doy mana gihaw pinasila na tuat tuan no torni nanodun tanon namula dia mengode dari batulukon na manay kusurko la hundul tu siya mong bata Jehovah amanay pargo na suatu dosa ni disibay mana pay mamulak sogot tu tanon manghumi halak na mangulu do namate au porsia di tol di porbadia jaladong sada huria na badia huria hato panyalak Kristen akan na badia do dia hasani dosa do dia tay na do mulak mangolu surut daging nyalak na mate do dia nganguluan na suda amin undul mamu kor sian ama PHD
Tapi gema titing ni huriata. Shalom, horas marita salutna. Tabi gema titing namasa doho sinaing pamasau ni huriata di bagasan minggon. Parhalado HKBP Batam pasahaton selamat hari Minggu ma di hita saluhutna. Jala selamat datang ma di ruas na huriaon. Ido pena sahali marminggu di Palatikion. Titing parjolo gowarni minggu. Gowarni minggu tasadereon ima minggu 15 dung trinitatis. Ha si tulu sadaan ni debata. Doho topik ni minggu sude ditopa marhite Kristus. Napa duahon dak dana nasorang di basa-basa hotuhata do sada dak dana buru di keluarga Belvian pas purba inatai arta boru simanjutak sian wik balai kolam sada Galilea di hari Rabu tanggal 10 September 2025 sehat do dadanaki suang songoni nang natorasna. Napa tuluhon titing marbagas titing paduahon naing majalo pasu-pasu perbagasom ma Rocky Gunawan Simanjutak anak ni keluarga perlindungan Simanjutak inatai Estina Boru Tapu Bolon ruas HKBP Estomihi Resort Estomihi Bengkong dohot Orwana Nia Damayantri Pardede Boru ni keluarga Ridwan Perlindungan Pardede inatai Rinawati Boru Sinaga ruas HKBP Batam. Pamas-masuon di Patupa di hari Sabtu tanggal 4 Oktober 2025 di HKBP Estomihi Resort Estomihi Bengkong. Paupaton pesta puncak tahun transformasi dohot pesta Gotilon. Pesta puncak tahun transformasi dohot pesta Gotilon HKBP Batam di Patupa di hari Minggu tanggal 5 Oktober 2025. Laos pinabotohom matu sude saluhut ruas ni huria. Nah parjulu permingguan di minggu tanggal 5 Oktober 2025 holan sahali ima pukul sia pagi di dua enganan di gedung gereja dohot gedung serbaguna lantai sada. Nah paduahon sekolah minggu gabungan di Patupa di gedung serbaguna lantai 2. Nah patuluhon dung sidung papungu pelean Roma akawik tujulu pataruhon celengan manang amplop Gotilon nabi na diuluhon ni sintua wik paupaton laus dung sidung parmingguan di Patupado parmanganon lelang dohot manortor di gedung serbaguna asa genuk maruas mabuan ulosna b palimahon mardomu tu ulau ni di Patupa panitia do parapoton di tanggal 20 September 2025 pukul 18 WIB di konsistori Pinangidoma asa sudi panitia maddohosita ponopon inganan parhudulan dohot urutan panortoran songon namangihud. Nah parjulu di gereja ima balai kolam sada Galilea balai kolam sada Nasaret balai kolam 2 balai kolam 2 blok onom Seipanas Bengkong Indah Perserahan Baloi Center dohot Baloi Ditpam di gedung serbaguna ima Wik Glory Batam Center Kampung Nanas Tiban Batam Center Nagoya sekitar Nagoya Moratakus Batam Kota Bengkong sekitar dohot Naposo Bulung jala onma urutan panortoran imana perjulu panitia dohot Parhalado napaduahon Wik Sepanas dohot Wik boleh kolam 2 patuluhon Muaratakus dohot Glory Batam Center paupaton Batam Kota dohot Nagoya sekitar palimahon Batam Center dohot Kampung Nanas paunepon Bengkong Indah dohot Baloi kolam tulu papituhon Tiban dohot Baloi Ditpam pawaluhon balai kolam sada Galilea balai kolam 2 Nasaret pasiahon Nagoya dohot Baloi Center pasepuluhon Perserahan dohot Bengkong sekitar dohot blok onom
pas 10 sedahon sekolah minggu, 12 remaja, 10 tolu naposo bulung. Palimahon pertangyangan ama PHD. Pertangyangan punguan ama PHD di Patupa di hari Senin tanggal 29 September 2025 dibagas nih keluarga Situa Purba Borusiagian alamat Taman Mediterania Blok HH2 nomor 21 masuk pukul 10 sia 30 wit. Pertangyangan wik pinangidoma tu salut ruas nih huria di Ganuk wik asama dohote pertangyangan di wik tabi jala onma jadwal pertangyangan di bagasan mingguan. Di hari Rabu Nagoya sekitar si panas tiban bengkong sekitar blok onom dot Kampung Nanas. Dari Kamis Baloi Center balik kolom sada Nasaret Batam Kota Bengkong Indah Moratakus Perserahan dot Nagoya. Sabtu ceria jadwal Sabtu ceria di sekolah minggu di bagasan minggon Boy Mata Bereng di layar videotron tasosoi jala tapataruma akai anak kota madhoti ulauni ruas nomor sahid tatangnya koma dungatan atongon di bagasa persahiton asa di laut di bata hamalumon tunasida war-warna nomor sahid Boy Mata Bereng di layar videotron. Bunga altar sumbangan bunga altar sadarion imasian keluarga Pardidi Borusinaga Wi Batam Kota saya ditabai di Batama pasu-pasu tunasida soso-soso taringok tuhayaso do pasitas umum do pelian bulanan Boy Mata sendiri di videotron. Ucapan selamat ulang tahun salut parlahalado doho ruas pasahaton selamat ulang tahun tu ruas nihuria nama ulang tahun hatu tubuh do perbagason di bagasan minggon saya di pas-pasu di Batama go dame do las niroha guar-guar na ulang tahun Boy Mata Bereng di layar videotron. Warta keuangan saldo akhir pertanggal 28 September 2025 godangna 266 juta 985.315 rupiah. Songonima titing namasa di Huriata saya di pas-pasu di Batama parsawarata di Sadarion bahen sangap ni guarna mau lihat Tabigema kor puji-pujian sian lansia.
Tatomu-tomu hatani tu hata marede hita. Dameni debatana sumurung sian saluhutna roha. Imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabi. Marhite-hite Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriani Tuhata barita nauli memakulingi hita di minggu sadarion imana tersurat di Kolose bidusada ayat 15 rodi 20 tapai hutihu bema jerohata huzahama di hita ibana do suman ni debatan naso taridai na perzulu tubu sian nasa natinopa ay marhiti sian ibana do di topa saluhu na di benua gijang dohot na di tanoon na tarida dohot na so taridai akka habangsa akka harajaon akka gonggoman akka perhuasoon saluhu naido di topa merhiti-hiti ibana jala merhapatean tu ibana jala di joloni saluhu na doha ibana jala saluhu naido hot di bagasan ibana ibana do ulu ni dagingi imahuriyai ibana do permulaan nang perjulu tubuh sian akan mate asa ibana perjulu dina saluhuna ai to tuhod debatado naeng mamaringana di bagasan ibana sadok hagugo nai laos marhite sian ibana do padengganon na tudirina saluhu nai nang akana ditano nang akana di Banua Gijang dung di patupa dame merhite-hite mudar nasia silang nai
marhite-hite ibana ima sahana. Hamunak kadamang doho dainang hahanggi pinaribot di bagasan guarni itu hatta. Au pedita baner si burian inata nama dongan yau boru siagian. Narap doho tahun waeng jong-jong majohoi nang dengan namu bihadak sudi menada ala naking hubereng doh marede sedi hari len sia inat tau dison noraku naking melihat mai Tuhan. Hami amanginang mangulan waeng songon ketua komisi teologi di HKBP na laus marhubas makubasi huriata di resort Medan Sudirman. Jala di basa-basa di bata tu hami opak da danak opat sa bawa duli-duli. Jala nagabe siam batamod do nagabe todong haduan meluasi rohani Tuhan pangatur ni Tuhan tama. Di baini sahak matabi sian hami nang huriata siam bila sudirmat tu sudi hawa kadamang dainang na di batamon horas madihita saluna. Di hamwak kamanginang minggut ta sadarion di pahobar do minggu ekologi HKBP. Marhite hatan di batan na pinasaknya Apostol Paulus tuhuria Kolose ada mang napiga-piga nama cerga si putih hota tunguluta saunari. Perzulu senak kahuria-huria adong di bibel tahun adong sada huria na terbarita haburjona aku mihuria Tesalonik alay doh matong huria Kolose na tazaha di bagasa tikyon terbarita ala burzu situtu nasida marhapor seaon terbarita ala marperbue hapor seaon nasida jala terbarita ala takas nasida marsihohot di bagasan hapor seonna ima uban nasida terbarita jadi dang terbarita ala nina mangulahon na jahat dang terbarita nasida ala na korupsi manang dang terbarita misalnya ala permabuk di sudizul mama boto ibana ay tadahura matay adang arong nasumanadday sa kecamatan ninna buasa ay tadaho terbarita ala tiap hari sa imabuk gua mataon jadi terbarita ala ninahurang denggan alayang go Kolosyon terbarita ala haburzuon dohot habursyon nasida hamuak kamanginang molo di sejarah dang Apostol Paulus na pazongjong huria Kolosyon alay dang matya di Apostol Paulus manangyakon huriaon arian nang borngin ala ni holong ni rohana songonima soda ma na marhuriai di Kolose masih tangyangan rap dohot Apostol Paulus. Zala songoni manang nabi nayakon di ngolutan na marhuria sonarion. Soina ma soda ma molorak masetangyangan perhalado rap dohot ruasna. Molohyata pamanat sejarah ni Martin Luther tik na maperjuakon dalil kepercayaan sa sitong nga hyado na yung mudur ibana ala sudi na yung manosak jala mga liyay ibana
Dungi martabu ni may mana di sadaborngin, ditoro ni bagas ni sada ina. Hape ditikina martabu ni ibana, say di bege-bege martilu terma, sada ina na mabaluon, martangiang tutuhani, mangodihon ibana. Jaga bedo ibana maturohana Tuhan. Nahupikro dang adong bezolma mengurupi au. Hape dina martabunyo nau hubigero martangi yang do akaruasmi mangudihon nau. Dibahani dang mudurau ali Tuhan. Mula mau muse Wittenberg lahu memperjuakkan babua haporsiaunido mual ninasa hanguluan ninna ibana. Lausiro na hiana idok ni Opui Emeritus Dr. Justin Sihobbing sa gogo-gogo ni Pangula mangulahon ulon na molosorado ruas ni huriyay manangyak ko ni magopodo na nihubasan ni Pangula na alay molo hurang sedia godak pe hahurangan ni Pangulay. Molo nunurdo ruasi tumangyak ko ni bana. Matua marperbuwe dui. Nani hubasan nai. Perbuwe sian adupan ni debata. Hamuak kamanginang. Marhite-hite barita nauli di turpuk taon di patorang gotuhita babua Kristusido pamusatan ni nasa saluhuna. Kalau sekarang bolehlah kita gambarkan bahwa Tuhan Yesus itu adalah pusat dari segala kehidupan setiap orang. Alanido di bagasa turpuk taon merhadomuan tu pesta ekologi di sosohod dong asaunang adong namar Tuhan Yesus alay mabahin ibana gabe sampingan alay ikon pamusatan ni saluhut nguluna dong ala nang pematsayuli na king huria di Kolose horoadong go ajaran nalilu disi namadok ia Kristusi na tinopadoinin na nasida gabe sipata tumibbo may soba nasida akan naliluon surusuruan hape surusuruan ino na tinopa anggo Jesus di bagasan ibana do di toppa sa luhuna nadong di hasyanganon. Bahkan ada orang soozat do pe hasyanganon sada do nang Kristusi dohot amay laho manoppa nasa narong di portibion. Hobartusi mahamwak kadamang dohot day ng minggu ekologi di minggu tadi sadok hakabipi sa darion di patorang gotuhita nasa natinopay sudedoy ikorra mamuji Jahuba jala alahita pesdol marap natinoppa ni Jahuba berarti hita dohot natinoppa dohot langit dohot akahau sama-sama natinoppa dohita molo di Medan sesama buskota dilarang saling mendahului. Alay do mutu minggu ekologion sesama ciptaan jangan saling merusak satu sama lain. Sebagai sesama ciptaan kita saling memelihara, menghargai satu sama lain. Nunga tabi nak kaning hamwak kadamang di konfesita dohot di buku detai, ia langiton ima ribe-ribe ni Jahuba.
Taboto pe kariberibi kamangate. Ima tikar lagi ni tuhatai mangodihon hita. Akau bunima dalan ni Jehovah manopot sudi natinopana. Alogo doho halisusungi madalan ni Jehovah songon sayap na madapoton akan ni haholongan na. Akatobak doho adaran ima arwaru doho paru-paru ni Jehovah memproduksi oksigen asa tio nang hita mangalap hosaluja dingulusigan upari. Laut doho sungai dohot aek imam wal ni Jehovah si inumota laho pasobu wasta madalani aka ari-ari ni nguluta. Alay bihama bahanon ni tobak marsobba tu Jehovah. Molo sayho natutunggo aka tobak dinahumaliak kita. Behama bahanon ni tobak marsobba mamuji-muji Tuhani. Molo say sudi zolma manabay hau. Bahen kepentingan na. Behama bahenon ni langit dohot hajak kazang. Mamuji goran itu hatai. Molo saygok disi aka asap. Polusi udara. Asap pabrik na memproduksi H2. Alay dang memproduksi H2O doho oksigen. Dito nga ningoluta. Behama behanon ni laut mamuji-muji goar ni Jehovah. Molo terus domasa di pencemaran lingkungan. Dohot akan narotak inganan ni sampah, inganan ni botol kemasan, dohot lan akan asing. Behama behanon ni tano, hauman itu hatai marsobba tu ibana. Molo masursur do akaduluk doho akarubian doho lan na asing. Disomahita di minggu ekologion hamunak kadamang doho dainang di jauh debata pabuah haporsew taidak tersirangi hapesian na merawat bumi menjagahon lingkungan asayas doho lan na asing. Didok aka ahli pengamat lingkungan adonggo 100 hektar persegi per tahun sega aka tobak di saldok Portibion. Jaladonggo tolu spesies tumbuh-tumbuhan punah ganup ari. Jalas pada spesies hewan binatang punah satu hari. Awala parhuta-huta do awak kamang hutanami paranginan. Litongi huta. Adong ko tayo paranginan di son. Songon na sorong go berarti tubuh batam na mahamusudi horati. Muliate betu hatta. Anggotiki modum hita di bagasta hamwak kamanginang di hutatay. Dungo hita alabigi umma suara ni hirik. Tabigi pe suara ni hirik tahe. Tabotor pe hirik kate. Manang melolayo tatuladang makulik-kuling ma doho siki. Audak koto hata Indonesia ni siki ondo hirikon. Alay nuaeng mula-mula kita tuhuta ngasongon na so tabigi ebbe suara niyong. Nga maago be, nga punah. Horoa alam doho tano inganan naidak cocok betu nasida. Alanung nga gudang marsapur udara narotak H2 bahkan H2S belerang mabain nasida
dang boy menyatu dohot sikke dohot hirikon. Manang molong sangas yan hita kabam dohot dainang laho makaligadong, manang nagadong zurur pe, mang nagadong garikau, molota sakul, marharwaram masih tanoi, naniguaram huridap. Opera huridap podak tabo tabion nate. Anga perbatam hamusudehi dan naron waingon. Apalaom sa sitong nga udang dihita halak batak. Alay melonwang masakul gadong zurur hita ngatung maul beluluan huridapon. Ngamago be sudi. Lapatan na iatano na taula sinuaing dang dos benapuna songot tano akanapar zului. Adong go ikatiri ni hita halak batak, adong dia may palatima namiyan di border na meti dohot dekke siburitsak terjemah kaum matongon palatima dohot siburitcahon dang moru mutunion molo ditakup digoreng pakai sambal, apalagi sambalado dohot cabai hijau dang telu palatima dohot siburitcak taon tu akka ikan na di restoran sinuaing. Alay lampunah ma palatima do siburitsak ay nung nga habis debet air di akka bodar-bodar. Bahkan deba sunge nung nga tardol. Alala moruma debet ni aek habis diocop tano nakaringi ala ekosistem nung nga terganggu. Nuang mulu mengalului si peitok kita di huta, ala si peitokon, nina kesehatan, tumibur pe zat septik di ibana, mangalo sakit gula. Nian haruting pe ikan gabus tinggi, tapi masih lebih tinggi ikan si peitok. Ope dak kuboton hata Indonesia ni si peitokon. Alay si paitok pedak kalulua benweng dihitaan. Dang be, dang dapot be. Holano mulu bergait-gaiti baru paling tudongan maul mengelus paitokon. Along ko murado imang mengelus paitok inna. Beha murana talului makazol mana somal adong bulle-bulle na. Adong ko si paitok ngi di baga sebutuhanay inna. Buasa ala salileng di sino pe si paitok ngay bulle-bulle na mauli ba na mate nang penang marsiyak alay mo lo diutahon ni mananin na si paitok ngaon boy may mana lo asaw dakpola hatchit si tutu di ay ekosistem tanong nga sangat terganggu na tinopani tu hatay. Tikirihuta hita na zolo matsaulido sopo inganan ni eme. Jala amad doy aladong huting menjaga bagudong unang dialangi. Itormurado di takup hutingi akka bagudungon moloneng mangalangi eme di lumbung di inganan na pinaradi. Alay duk terganggu ekosistem ngawalaw balga bagudong siyan huting. Jala hutingi pengasipatan mabiyar marnida bagudungon. Alaw balga ibana. Dahil horas huting nami inarupani tang barani be bagudungon laho
manakup. Terganggu ekosistem ala ulok pe lamoru. Buasa lamoru nang akka ulokon ala gabidoho tinueng si panganon na ekstrim tu zolma. Anggozo tangadong pola hita mangalang ulok. Alay nueng ngasongon na gabi gudang makanan-makanan ekstrim termasuk maon. Jai gabi moru madoho ekosistem terganggu tuaka lingkungan. Bahkan nadiba mula bercerita amang hurang maldo siada mina zulu di porla idini. Wasa hurang malo naswau do tikki siadam di bait tuhatai. Tikiro uloki itro takubok di porla idini. Asadong tabulli besada. Marhusor madoho aka cara-cara makan di ngulut si ganupare. Terganggu madoho ekosistem. Hubay majolo hamu akadamang sada contoh sada natoras mersurui ba mangula doho mermahan. Apalagi tiga minggu ang gua dihutata disuruh na tua-tua itu lah mermahan horbo. Jai muruk may batong olo man tu kano do horbo di belian alani horo ubahin na gabi isuru au mermahan ningon dangarong haseho ningon marupani hape na so sinangaja adong mamu se suara maldok tuiba dak kaseho di songkok maruhatong suara ni si dohulaingon mangit cahit-cahyawon nadong kunang jul mana manak kuson ningo marupane ala ni moho miroha mabigi suaraon gabe dino mamu setu ibana kau jelek dungi roma mo suarai musim merdokon kau jelek jai mebir may batong berarti adong kuson nuang begu mangit tipi-tipi banding matong dungi mula may batu jabu dangolo yaw marmahan ayadong gubigu di si ningom matong horoy bigi ho balaburu kawatong horoy do koko huro jelek ko gabi do kuribana utong audohot jelek alaya la dia tusina tua-tua doi gabi do ma lau mahotong mermahan unang muruk-muruk kok dok menadenggan dok manon tusi berzuroh nimuma inna dungini dok komatong muse berzuroh ningo marupani dungi roma muse suarai maldok berzuroh inna kau tampan ningo rupani tong muse ido ibana kau tampan dungi diajarin na tua-tua ima namargowar saring-saring meduluk. Semacam gema tanah dalam bulatan tanah dalam tanah yang bisa menyerap suara sebab tanah itu sangat subur. Sehingga banyak gema tanah namanya saring-saring meduluk. Halain waeng takadong beras saring-saring medulukon. Sebab tanah sudah mulai keras. Tidak lagi gembur. Alang marmataya doho cacing disi, gay bidang mengemburkan doho manapuhon tanoi ditongani nguluta. Babay ni hamuak kadamang. Ala godang mamakai pertibi na tinopan itu hatau lam mokus, lam rakus. Hape molotajaha di poda ni Raja Salomo biddu tolupulu, akan nasi mokuson sarupa dui tulita. Molotajaha Amsal tulupulu.
Silintah berkata, berikan kepadaku, berikan kepadaku, berikan kepadaku. Tolu hali. Dakyai do ibana berikan kepada dia. Holat tu ibana do didok leat tuau. Ima mokusna do rakusna. Alani do lita molo mangocok mudar di sian hita. Iko jolo nang sudah do pangocopon ni pamangan naon. Jala di sima pardabuna. Molodung dak siap bediot copi bana muderni zolmai. Alani do melo tataringoti minggu ekologi hamuak kadamang do day ng sadarion nang sisi sian hita ragam ni akka hamok kuson mengelola alam ciptaan. Alay kon gabe zolma akan naburjo hita mengaradoti asa uli nang natinopa tu akka generasi na mangihut tu akka tiki na nangro. Sada sinyalemen di tonga-tonga ni bangsro negarata na parpudion imaragam ni akka hamok kuson termasuk akka korupsi membuat sudah akka hasil perut bumi holat tu dirina sendiri. Adong majolo pengalamakku di Kalimantan Timur. Taringot tu nama make miak ni mobilon. Tiki marhuwas sami di distrik Borneo. Iliho gubernur matua wakamanginang mobil dinas. Mobil dinason Avanza. Derak songon Avanza na baru nuaing. Avanza na lilingiro. Alai pelakna dang pelak hitam. Pelak merah dong. Jadi songon nataboto mulo pelak merah. Dang boyat tong isi tu si bensin manang pertalait. Ikon Pertamax dong. Jadi mau rupanya menggeru tu ibaga sarohaku. Sonapola baga si tutunian mobil lo di lehong gubernur. HP kon Pertamax mabahenon laho mengision rugi nai narohaku marupane. Jadi Roma si polisi diela maau. Bae mamuse pelak hitam ni mobil mon. Inna. Asaboy ision bensin manang pertalait. Jadi hadu hugati pelak merawon gabe pelat hitam borngin hugati may sahali dungi huisi matong gabe bensin terhelala 2000 saliter narohakku tiki. Alai say mardosa si tutuma hulala. Bihabi pero na nomor jami tahu juzur tudongan. Hape au sendiri mangototoi pelak merah gabi pelat hitam. Rom saya madak denaki, bapak mengganti pelak merah jadi pelat hitam. Indah. Lembelga matong ilani roha. Meila si tutu meiba. Dungi marsugok nei hugati mei. So yau petahoho inna rohakum marupani. Hanya untuk mengambil 2000 dari 1 liter. HP mulut tapay na parpudyo na kasimokuson na mengoplos pertalite gabi Pertamax triliunan rupiah. Au merasa berdosa si tutu manggati mabuat 2 rupiah 2000. Ay nasumardosa doon nga kasimokuson. Makisap sa luhu na arta ni bangsoon. Holat tu kepentingan na inaroha marupani. Dang depe mengoplos beras premium. Mengoplos gula dohlan na asing. Alay sa unang madong bahita kaama mengoplos akay nata.
manang duli-duli mengoplos halle na saya maka namokusi mengulah parange na songoni dito nga ninguluna ima mokusom mabahin alam gabi marsahit mangay maalam doho ciptanon dak kaluluk kita benway nga kabordar-bordar na dihutatay inganan ni palati madohot siburit cahido pora-porai alanunga terganggu aka alam tano na tinopani debata tuhita hape sesama ciptado hita doho na tinopon naik ko saling mengaraduti nasada doho nasi ditikitubu tu hatta Tuhan Yesus doho do alam ciptanon marulupuluk marlas ni roha dohot akabitang di langit sumodangi portibion aka parmahan doho biru-biru doho berkunjung tubara di pinahani sude alam ciptaan marulupuluk marlas ni roha memuji-muji guarna ay do akaronggur memuji-muji Jehovah dohot molohita soal lansia doh ama pehadi raking merkur do re mi pa sol la si do ma sol mi sa sita alayang go sol mi sa ni paranga perbenua gijangi ronggur raima bisa basada halilitar raima sopran satu doh lanasing naik ko dohot memuji-muji gowarni Jehovah hamunak kadamang doho dainang ditikitar silang tuhata Tuhan Yesus dolok Golgata doho do alam ciptaan marsak doho gula ma pertibion jala masa manangan lalu na bulun padok namar ngiyak pertibion marnida pangain Tuhan Yesus mamorsad dosa tadi hau na pinarsilangi tikiro tuhata paluahon sinoak marhite-hite banjir na bulun nunga marpada tuhatay na sojari beri patconok ku zolma doho pertibision marhite aek nasumar dungi Roma debata tada di perjanjianku ibae mape langi manang hali butongan saat susunari hot do jaji itu hatai hot alam molo dung selesai aek doho udan nabulun berengot tama dohot hali butongan doho pelangi i patar marhaliang di ujung ni pertibion ima pelangi na tagwari masibuan warna nabi jala masay sudah bay malo talehon taguruhot wakanak kota sikola minggu marhite-hite edde pelangi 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 alangkah indahmu merah putih hijau di langit yang biru pelukismu agung siapa gerangan pelangi pelangi ciptaan Tuhan ngahuguruhon edde mulai nawudari HP tu pa beda-beda tipis doi do hot isi do parede siap berita Huta Barat do HP molo si Huta Barat marede songa tibu tang kau sudi alaya alau mangedehon tangadong tibu tangan HP nga jagua hulalan yang mangedehon ni
Diajari do hita marhite pelangi pada ni Jehovah masih buat macam apa sadok pertibion alai debatado na paluahuni. Masih buat macam apa tahun atinopa haus waswanan tobak sungai adaran doho takapinahan sudedo irap diramoti tuhatai. Di bahini naing suatu baga sarrohata sada hapataran ni haporseot tado hape molorap taraduti natinopani tuhatai. Siapa di sini gadis-gadis yang mungkin sudah lama cari jodoh tapi lama-lama belum dapat? Banyak-banyaklah kau menanam bunga di halaman rumahmu. Bulan depan pasti jodohmu juga datang melihatmu. Abihadong tongak kaina nasi pata masih serbeng ado ama di jebu rupani berju-berju mado ama do ina manira bunga di jodohnya lamatai. Pasti lam lengke mamata doh inata dohot amata. Dang songon na hubotoon mulong ama tumabuak kella tuinata ni tetangga daripada tuinata di jamu. Manang sada ina tumabuak kella tu supir pribadi daripada tu amata. Alay mula di bagasan holong na tutusian tuhatai hita. Boy do marhite-hite alamon gaybe sumurung holong ta. Mula-mula amata siya karejo nga sadari natay jabu. Mula ileo bunga tagelek pe mam inarupani. Hape nga nang lao dang lopan ni natay habbe si pangano tu amatay. Alay ileo bunga tageleng gaybe yapos madohot. Ate-ate na. Aw pinatonggo jarang hubas ko ni alay. Tongma tauji akaama dohot inape. Artinya sebuah bunga kecil saja kita berikan pada waktu yang tepat kepada yang kita kasihi beda rasanya. Lewat ciptaan yang diberikan oleh Tuhan kepada kita. Jalai mata dan nilas nerohatan ng martuhan termasuk di gereja. Asa tong magigihita mga bolokon kertas di bagasa gereja. Marilah kita budayakan sebuah habit yang biasa, kita tidak tega meninggalkan sampah di gereja. Kertas ahamu setahe sumallah. Bukus ni permen. Ahamu sina mangihu na roa. Bekas permen karet aon na roa. Jalay lengket tumisay marupani di kursi. Roma inata nang denggan pahian na markebaya marmadar. Hape loko madohot. Permen kareton. Aturan na burjuhiyad do iba na pilihan na tugareja gabi marsa kibana. Alay mula sudah hita mengaradoti itu mulai hal-hal kecil itu bisa membahagiakan bagi orang lain. Hita kama pe mula membuat harotas misalnya di gereja dan pula sungkat depe pakilalan manang natiswi rupani. Alay yang gudung-gudung misalnya putungi sigaret di gereja apalagi di altar naon daku boto kamang bah angguau hulalapit permarlero hitung gereja molo sangadong disiput tungi sigaret di bahini molo tungadong pihak kadong aku ama marisap batong mamarisa au mang memertimus sigaret nai mudubui rupani nak pula marasap asa tong bui tahirup udara nauli udara natio pauliulihon pernapasata doho arwaruta doho tubuhta mensano in corpore sano dalam tubuh yang sehat terdapat jiwa yang sehat.
Ipargugui Tuhan mahita kamanginang patuduhon bohi ni haporseota marhite-hite na mencintai lingkungan, merawat bumi. Ay ratusan generasi na nagportibion ikodoh doi menikmati portibi bumi na tinoppan ni debata tuhita siganupari. Jalataingo amang dangadong nanggosade pinatinoppan ni debata naso uli hapeahanna. Sada contoh buasa di tata surya perzolo itonga-tonga matanyari. Buasa Merkurius planet na perzolo dukon matanyari. Buasa Venus planet kedua setelah matani hari. Outsurai pepida debatahi tasyang planet bumi, pida tu planet Merkurius do Venus, sudi mahita gabi agong. Tapi Tuhan Maha Tahu, Maha Kuasa, batas keterbatasan kita menerima panas matahari, sehingga Tuhan menciptakan jarak yang pas di bumi, di planet bumi ini. Gabe sonang tahilala. Tuhan juga tidak menempatkan manusia di planet Pluto. Sebab kalau kita Tuhan tempatkan di planet Pluto, semua kita akan menjadi batu es yang mati dan tidak hidup. Tuhan menghitung betul sesuai dengan kuasanya agar bumi ini, tata surya ini sesuai dengan letaknya dapat kita huni dengan hidup. Maka kita bersyukur kepada Tuhan yang Maha Kuasa itu. Dengan segala ciptaan yang tidak pernah terverifikasi kita, tapi Tuhan tempatkan kita untuk memelihara bumi, merawat bumi sebagai bagian dari iman kita di hadapan Tuhan. Selamat merawat bumi, terutama Minggu Ekologi di Bagasan Huriat HKBP di Sadok Portibion. Martang yang mahita. Puji-pujian mauliate husobahok kami tu zulum ali Tuhan. Naung mamakulingi hami di Bagasan Minggu na pinarbedia monsaderion. Sudero di toppa debata marhite-hite Kristusi. Dada natinoppa Kristusi. Songon pangaliluhon ni Zolma di Huria Kolose Uzui. Gariada di Bagasan ibana lo di toppa sa luhuna na di Banua Gijang na di tano nang na di toro ni tano. Ibana lo naman pa langit ribe-ribe ni Jahoba rodia kaobun dohot akalugo dohot tobak adaran sungai duluk-duluk aka flora dohot fauna. Sada hapataran ni haporsion nami ali Tuhan. Naing hidup selaras kami dohot sudi natinopami. Asa daw akan amarhamok kuson menyerap perut bumi holan tu dirina sadiri. Alay na yung gabi ulahonon ni Sadok at kapangulay bahin kesejahteraan ni Sadok Zolma di hasyanganon. Hodo Tuhan di Bagasan Kristus pamusatan ni haporson nami. Di bahini mula dong akan namasa di ngulu nami akan si pikiran ni rohan nami. Ikon sa itu hodo hami mengaluelu. Jala hodo Tuhan, gano panukunat di hami mengalusi ragam niaka namasa sukut-sukut di nguluon.
Di baheni lehom madihami pangatusio do haporsion na baru. Pabua sama-sama na tinoppa do hami. Dohot na tinopam di sadok pertibion. Akkato bahipe memuji-muji gorni Jahuba. Gari rongguri memuji-muji gorni Jahuba merhite suara nabongor. Gari akapidong marsuara memuji guarmu merhite-hite suara kana singil. Jalahami pe marsuara do Tuhan memuji-muji guarmu merhite-hite akka eddenami. Di bahini pasu-pasu maka ruas ni huriam rodia kapanggonggomi. Asa doho nasida mengelola bumi ciptaan sa denggan-dengganna. Asa unang hamok kuson di bahen mangula na sanadong di portibion. Alay kondoho do panarihonon marado po nakadongan na humaliang dito nga tongan ibangso dohot negara nami. Mula nami may Tuhan marhite-hite na dohot dohami memiliki kepekaan ekologis siyan bagas namibi marhite-hite na mga raduti sampah asauli bagas namibi mga raduti ng akaswaswa na bunga di alaman asauli hami mangalap ho sa luja parhitiam mo memproduksi oksigen laho manggati akaudaran naong sega dito nga na humaliak kami. Pauli-ulihon akabodar di alaman nami di Jabu namibi. Asa denggan mardalan akaayek. Unang adong di siya kakubangan inganan niya kanyamuk. Maduy ti hami asa daw siya ragam ni sahit. Ima suato tubaga sa rohanami Tuhan. Doho makaholongi hayaso di bagas jorom. Asa mula dongpe akaharotas. Bukus ni gula-gula permen manang tisu. Gaya bisa ada kebiasaan di hami manakui satokin. Pai mamulo mulak kami siya bagas joromon. Pamasuhon nami may musetuing ananna asa tong uli bagas joromi uli ng pekarangan iyas ng rohanami iyas ng perdagingon nami mula-mulak kami ano nalituhan siya bagas jorom na bediaon sayhoma napataruhok kami di bagasan hahipason na siyan hoy daw akamara rodi parsahiton. Zala malupazup pahami dohot akka rumatangga. Bae marulupurup marlas ni roha hami. Madalani akka aryari ni ngulo nami. Ruas ni huriam nang majalo basa-basa marhite yanakon. Pasu-pasu Tuhan ibur-ibur magudang tinugutugu ni amana doho inana. Yanak komu na marsakap nang merbagas juluani na sida asa say marsihohot di parumatanggaon na nang pukaw na sida nangakaruas ni huriam na tongod di bagas sa parsahiton di Jabu manang na di rumah sakit Roma ho Tuhan madulo na sida sa luhu na mamiyak kontangamu nago huasoy mangenet sahiti siap pamatang nasidabi. Mauliate di ho Tuhan sesak kadusa nami. Di bagasan goarni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Tangihon ma pangiduan nami. Amin. Tapuji ma tuhata hu mata pasahat peliat tatuadupan ni debata.
tatangnya koma piliata ali di bata amanami na di benua gijang hodo haroroan ni saluhu sileho na dinggan dohot na sauli basa na mauliutus upasahat tami masyan na nilihom mito hami pilihan nami tuho sa izalo may gabi uap na hutsus di zulum pasu-pasu may jala ramoti asahu parhasya kami pelianon pati bulhon harajaw mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhay marohanami marhite-hite toddim asalam hutadahami gudang nisi lehom mito hami asalam girgir hami maddo mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
ama nami na di benua gijang sai pinarbadia ma goarmu sai Roma harajaum sai saut malomo ni roham di benua tongaon songon na di benua gijang lehom matuhami sadarion hangoluan siapari sesama dosa nami songon panesanami di dosa ni dongan namar dosa tuhami unang hami togihon tu pangujunan palua mahami sian pangako di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho disodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asi marohana midaho didopakon Tuhan debatama bohina tuho jala di pasaor honma damena tutodim